Luisa, la nonna quando veniva? Ha detto che viene subito, dopo la messa. La porti tu a tavola, per piacere. Oh, figlio mio! Che gli volete fare? Lasciatelo stare! Dove andate? Lasciatelo stare! Non ha fatto niente! Pigliate Mariuolo vero! Perché? Oh, figlio mio! Perché? Preparami la borsa. Aspetta, aspetta. State a guardare, dentro, dentro, dentro. Ma quante probabilità c'erano che un boss della vecchia famiglia veniva a nascondersi proprio a un passo da me? Una su 100, forse. Piglia pasta, Rosa. Piglia pasta.